Míach gaia seo Vógéalcast. Harad ag an acam gríomh sanar bech gain. Caní sin go bhfuil obairhealainn ag dúigh an san Rhain Eorpa, mar féintig nó mar íomhaid a sánrachad na dúcha. Obairhealainn nach díon ag dúigh san bí eile agus rutgin nach chaig sibh an an áte san bí eile. Ha mi ysmíach agad an túr an Pisa san Ietolch nó an Mona Lisa nó imimeach rut mar sin a torstar smíneach an dúigh chéin un uairs gon clointsibh enam a fís. Machlonne sibh go bhfuil rialtas na dúcha san aracat mór a chosc san an rut, canamid gur é péinteaga seo, ag léag, cumulsábailte agus a chur an inamh ars go leor a bhíh gríotanach, gus an big ag na ginealach an ríteach. An súlaigh sibh go raibh na sa rian a an dúigh seo, nó go bhfuil a díanamh na rutan a bachór gaibh. Nís canamh go raibh le minlóg na dúcha a an péinteaga seo, go bhfuil é a ruchgacha cultúr na minlóide agus go bhfuil an cultúr a seo sáiríte don dúigh chéin, ach go bhfuil fiosach a thula duine go raibh trona lín sin rialtas na dúcha dímas a healtain don vinlóig sca gran cinní, ach go bhfuil a vinlóig brian amach cho luachfar agus sáiríte sa an péinteag don dúigh, agus go bhfuil an rialtas miadig éisteach grua, agus go bhfuil níos Johnach aracat a thuirseachit san an péinteag a léag. Níos dé a chanamid ach nach más sin agus a híideach go sinna dhéanamh miadig hawl. Nís bhfuil se bhlúm háast, canamid cuideach go bhfuil an dúigh a bhfuil sin a bríon aracat a chosc mar san na ciatan de féintíon eile a léag tar an na blianachin, ach san an péinteag a seo, san sinna léag, a géirí jeirmhig gan big barach na can 10,000 duine dul a choiad a féinteag gach bliana, mas big an rialtas Johnach aracat a thuirseachit, ítead. Rut nach de dhéiread buin nó neach eilin eile an ró ag an róid lehéid a riamh. An cannig sibh go é rut mí choramach a sin. Well, car san a rééis de a gáalaigh a mar nach rut san bí eile an an alapa, a ruchgachuig agus a sánrachuig, dúchas agus cultúr na halapa, a féin scrútig, cáineag agus bachcaig gach uair dhéachas duine ag léag nó chur an inamh gus an bhí ag na ginealachan ríteach. Channe le gáalaigh cóúnan rí péinteag, channe le cúis na gáalaigh có siimplí rí pís eile na gúta go bhí ag léag an an taitasci, ach chuir san a haach an channel úr gáalaigh rí jeirmhig go bhfuil go leor gúine agus daine ámh a chur mo chuniuh go leor, a coiad an channel gus opracha goach coú cumiad a dolaí gus nach gúm. Channe sin a bríon program television cáchgarach, nó program mar EastEnders, a gáalaigh a buntanrí alapa an an dóid mar nach rut san bí eile. Cáit eile an túil a dheó duine a léhéid mar gáalaigh na halapa. An can sin go raibh in Canada an alapa nua go bhhain a sealtainn spéis gan chaan go íre riatanach san a gléag. An can sin nach a gáalaigh taich fan jeirmh dúigh far roi a stéachach bó hús, ga bhuinesaí agus ga tuci a cultúr agus a hiamhaid ach le scrútig, jespet agus íretas san miniteach fagéine nach le contaigh sían ach aragat sa scéile. Féimi channig na géal go bhfuil duine van túfa muoi a coiad na sína díana bheithh gáalaigh agus cultúr na halapa agus nuair nach sína díana mar bechóir agus a gra apar maslachaig. A cháirstan mise fér sin. Díchinich taich poplach ganimi, díchinich performance reviews, díchinich measuring up to challenges, agus a thula fachgal afachach áirstanach fúneile ríse bheith duine an drásta. Had lestanas ag a BBC, ag rialtas na halapa, agus ag muinte na halapa, taich spéis agus dían a thuirstan chanan, mar gurí tasci na dúcha a hínse. Snach í a mar gach péinte, gach íomhaid, gach tóclach an an dúigh san bí eile, bui fór a thuirstéad agus saolacha cultúr agus dúchas na dúcha hain.
Clonimit sin áhuras sa hic fis neach amach, an áte fachla mar coan no conditions, jervig agus taich poploch, a huv an channel gaelig, fachlan mar dlestanis taich agus urum, for luch offacal na halopa.